Hello, keima Mangboi Baite Official Channel subscriber ho, viewers ho, ka YouTube family ho jouse nabonchauvin. Sun a ve ho dingin sun pha, jan a ve ho dingin jan pha, nilhah pha, jingkah a ve ho dingin jingkah pha kahin bol uve. Tuni ikihoulimpi diu hi, eiho Kuki sunga dinga kithangatpi umtah, kineppi umtah mi jousen, ina ngalal jing u, kihoupi dinga ina ngalal jing u, Kuki actor Jacob Haokip, ama kihoulimpi thei dinga, aman jong, kihoulimpi thei dinga phat mantam tah te ho ahin lo a, kei kihoulimpi dinga hung jeh in ama chunga kipa thu kahin seiyin. Ipi le hung kipa ma chibai bol te Jacob na, na phat mantam tah te ho. Ahilou na chini ding, ahilou le na kin na dong tampi tah um a, kei kihoupi dan hung jeh in na chunga kipa thu kahin seiyin na. Tuni kihoulim ban pei ngal hitin na. Nang na min le na pa, ahilou le nang le nang introduction na, nang kibol in kahin ti me. Ka kipah e, hitobang phat pha ka mu jeh in. Heu chunga, chule, Pathen chunga jong ka kipah e. Ka min ahile Jacob Jaminlen Haokip ahin, ka nu min, ka pa min, Ngamkholet Haokip ahin, ka nu, Lunsoning Mate ahi e. Kipa umin, nang hi na mel jong ahoi in, hilai a hi question a hi, ku nang album jong hi amin, min aha vet nom in, mi jousen na ngaisang in. Chukit le nang hi actor jong na hin artist singer khat jong na hin, la sah hi, na sah jom ding ham ahilou le, nang a kigot hitam na. Ka nam mipite hon nei ngaisang jal uvin, nei ngailut jal uvin, ka kipah e. Nangho jal a, ipi ti sei dem, kimachal ahi bou e na. Nangho nei vetpi jeh uva, ka video ho jong che jing ahin, chule henge, la sah ka ngah lou ding ahi. Tulai chu, masang jep chu, Delhi ka um in na, la ka ga jil in, hijeh chun, chomkhat hi, media lang hi, ka hung off in, tua hi ka hung kipat kit ding ahitai. Music video hen lang film hijongle, chujongle la sah hijongle. Kipa umin, abanin question che hitin. Na chenna, ahilou le na address, ahilou le na district min na, ti ho nin seipeh thei dem. Ka kho hi le Sugnu Gamlen ahin, district chu Chandel district ahi e. Kipa umin, hilai a question ding hile, tua Lilin Media YouTube channel hin na. Ama hin WhatsApp a khun thusoh lah khom creator pa hin, aman asei nom hi, nan doh nom hile. Ucha ijat na hiu ham, numei pasal chule, na ucha lah uva, ijat channa na him, ti chu nin seipeh o, lungset tah in. Ucha mi gup ka hiuvin, pasal li le numei ni hin, kei hi atahpen ka hi e. Kipa umin, education lama hi ichan gei lekha na sim ham, chule hoilai school a na kai ham? BA ka chai in, high school chu hile Sugnu, Holy Child English High School a kana sim e. Kipa umin, aban question che pei ngal hitin. Abana hi hile, itih kum a album na hin tho a, aban le tuchan a ijat na thodoh hitam, album chule film na tho kha, film ti ho na tho kha hitam, na tho kha le ijat na thodoh hitam, tin seipeh o lungset tah in. 2019 chun, music video lang, social media kiti le na, chilang a chun kana lut in. Tuni chan gei hin 19, 20, 21, 22, 23, kum li ho ahitan, chule, abana chu ipi ta question chu. Album chule film na tho kha tam na. Na tho kha le ijat na tho hitam. Film hi ni kana boldoh tai. Khat vang hi ka chai tauvin. Tulai a chu ka chai u ahin na. Ahinkho Kit Teng part 2 ahin, Tui le Mei akiti in a film min chu. Aban teng le khat pen chu hile Pusui Hinkho kiti in chevang hi, ka chai hih lai uve. Chule, Anglo Kuki World documentary film a jong ka pang e. Chejong khu ka chai nai pouve. Aban question che tin na. Nangma jong actor khat nahung hitan, hitoh kilhon a tu khanga inam sung uva film lang hihen, album lang hijongle, khantouna mudoh thei. um tam, ahilou le nangma lunggel in seipeh o. Masang keiho neo lai toh te dinga chun a, tuhin khangtouna vang Pathen lungset jal in neo khat aum tai. Masanga chu lasa ho jong gasei dinga sum mu lou jong um ahi in na, music video ho jong hi atho diu le amahon sum akipoh a thil ho hi ana bol jiu. Atho jong sum kimu thei ta ya na. Tulanga hi hile music video, la ho jong hi free na kitho tapoi na. Chujongle gasei dinga, chu hi keima het dan a hi, amin jong apu in kamu in, tulai lasa ho chule film bol ho hi kitup tah in hinkho amang uvin na. Mi ja thei ding aum in, masanga ho vang ju le sa, nisa ne na, lasa kiti le album tho kiti min amusit chu, tulanga hi kitup tah hinkho aman ji uvin na, film industry lang hihen lang, la lang hijongle ikhangtou tauve. Kipa umin, nanga kona khantou machalna tampi tah jong akihen. Abana kahin doh nom chu hile na. Na hinkho a nadoi le natuppi pen hi ipi ham, na aim in life chule na hobby hi ipi ham na, ti chu kahet nom uve. Seipeh o. Ka lungtup chet vang chu hile, mi jouse hi lungtup kinei soh kei ahin na. Chuche vang chu kasei nom ahin na. Ka hobby chu ahile, lasah ahi. Kipa umin, lasah hi itia nahung kipat tam ahilou le, gospel lang lasah ho hi nalunglut lou ham, ahilou le la hi nasah kit da ham, ti chu kahin doh nom. Lasah kahung kipatna jong hi 2019 mama ahin. Kei hi a first a hi music video kana bol masanga hi la khat kana sa in na he u. English la khat kana sa hi chu, chua kona chu mi ngailut kachan a, tia chu min in het a, chua kona chu music video a dinga kouna kahin mu chu. Akum chu thakhat mama hin 2019 ahin, gospel la jong kasah nom ahi nge, isempa Pathen chu kivahchoi nom in na, aphatna te ho igel teng le. Ahin, eiho Kuki sunga hi gospel lasah le love song gasah kop chu ahithei hih in na. Chujongle, gospel kasah ngal ngal le love song kasah nom poi na. Chujongle love song kasah ngal ngal le gospel kasah nom hih in chuchu, tu le tua hi kasei chen thei poi, aphat phat in ahin pu ding tante. Kipa umin, gospel la isah le sah ngal ding na. Love song isah le sah ngal ding. Hichu asah le asah, adap le adap ngal ti kha chu, hichu apha ahin na. Bible jong adei hi chu na. Abana hi kadoh nom hi, naji ding hi itobang numei nadei em? Pathen nei hihen lang ahinla insung genthei hahsat hi ding ti ho hi hin ngaito kha le na, naji ding chun na, nangin ipi nagel dem? Kaji ding hi, akhamtah a Pathen he numei kadei e, eingailu thei ding, chule eihethem. Hao a nei le gou tampi nei a, sum le pai nei a, Pathen helou sangin vai chu jongle, aphat a, akham a Pathen ahet le kadei jo e. Kipa ume. Idei tah khat ahilou le, amelhoi tah khat na. Kichen khompi hen lang insung ahilou le, ate amou na. Ngailu lou, lungset lou, aji don lou, hin anop tah in hinkho mang le na. Hichu hi sanga chu genthei jongle na. Kichenpi a chan chunga lung-oi a, houin kai lam hen lang maicham lam hen lang agel khoh ding chu nangma dei e ti kahen chunga kipa thu kahin sei na. Among manga Jacob nang hi iti kum a napi na na, kum ijat nahi tam ti hi kadoh nom e. 1998 October 26 in kapengin, tuhin kum 24 kahitai. Nanu napa hin ipi na atoh ham? Tua hi ipi bol lhon ham na, damdam lhon hinam ti chu kahet nom e. Kanu le kapa in government job bang anei lhon pon na. Kei hin private in bol thei thei abol lhon in, Pathen lungset in tupet in adam nalai lhon e. Album natho lah a khu, ipi album hoiche pen khu na hah nasah am? Ahilou le, hoiche pen khu nom nasah am, min seipeh o lungset tah in. Hiche pen hi aha e, hiche pen hi anom e, ti jong kasei thei hih e, abonin thil khat kibol hi anopna jong aum in na he o, ahahna jong aum in na. Hiche pen hi agahah chom e, hiche pen hi anop chom e ti vang kei a konin aum dih hih e. Tua English la khat nasah chu na. Hilai khu nungah tampin Korea ho nahisah na. Hilai khu comment ho khu ivet le kalungset alou le kimutopi ding kadei e ti ho aum in na. Hiche khu min nakimuto le ipi mong mong nagel dem na? Alou le nakimutopin phatah nomtah nakihoupi dem? Henge, eimu nom a eingailu ho chu kakimupi ding ahi chu jongle, kei jong kimupi ding kanom e na. Mi ngailut chu amaho kachan, amahon eingailut jal uva kei jong kakal be chule, hichan kalhun ahi in na. Hijeh chun, amahon kakimupi nom e, nei kimupi o, hilai kimu te, ati jongle, khoh kasa poi. Kipa umin, nahinkho a nasuhmil theilou pen khat hin sei o, chule nahinkho a nakipana pen le nalhasetna pen toh hin seipeh o. Kahinkho a kakipana pen chu hile, kanu nikhat hi nasatah in ahung dammo in, kho jong hetalou, athi ding dinmun geiyin ahung um in, kalungchang ichan ham khat in atongkha in na. Chea chu ahung damdoh chu kei a dinga kakipana nikho pen khat ahi in, chule lhasetna hi, tuni chan a hitia lungna tah a lhasetna vang kanei hih lai. Pathen lungset jal in kahinkho hi akipah jing e. Pathen jal a kipa thanop, ahilou le chan chunga lung-oi a hinkho man hi Pathen dei jeng na. Chan chunga ilung-oi le jong ilungmong sel ahin na. Chuchu kipa umin. Insunga hi ucha ijat nahiuva, nang ijat channa nahim na? Chule film ijat nathodoh tam ti jong kahet nom uve. Chukit le tulai film naboipi um ipi, tulai tah ipi naboipi em ti hin seipeh o. Ucha ijat nahiu tam le film ijat nabol tam ti chu injou in kasei tan. Tule tua kaboipi hi ahile, film khat le music video ni ahi in, kachai tauvin Pathen lungset in, khat chu gospel ahi in, khat chu love song ahi in. Gospel chu Thenkim, U Thenkim Baite in asah, Eingailu Pen Pakai. Keima direction na noiya kabol u ahi in, kei le Teresa Varte Miss Kutnu chun katho ahi in, chule supporting chu Prina le Mangja ahi in, aban teng le khat pen chu hile, kalungsetna sang pen masang kei neo lai la ahitai o. Khatvei gari chunga, jan hi Churachandpur a pat Sugnu kahung a, gari a kalha le, kaloi hon, kanute hon, napen masang lai ta. Nang pen masang kana ngoi ta, hoitah in hin thon ne ti ven na. Chuchu jong chu kaboipi in, chu jong chu Esther Haokip, Asi Som Leng kiti la thonu khu toh kabol ahi in, chuchu hi. Kipa umin na Jacob na. Ipi jeh mong mong a nasam hi nahoisau mong mong ham, chukit le na. Nakon hi ijat napeh em ahilou le, hoiya nachoh mong mong ham, min nal asah mong mong in seipeh mong mong ta do. Sam kiti hi, kahoisau na jeh, kakiloppi jeh, keiman kilom kakisah e. Gasei dinga chu mi alu bem, alu ngat a um in na, kei hi kalu neo thim angat langa hi chi ahi in na. Kasam achom na kakilop lou hi, hijeh a chu kasam kakihoisau hi, nang jong nakiloppi kha nakihet di chu la na. Hijeh a chu, gasei dinga kasam sau vang chu kei chu donmo kahi lou chu. Min, mi kimkhat khun asam sau le adonmo dan a khu amu, asam chom le good boy dan a khu amu, chuchu hilou in keima gel dan a hi, ima kiloppi pi chu na, apha hi jing e kati in, ban le khat pen chu, ipi ta question chu. Nakot na. Chi hi na, new. Aman ijat ham na. Hoiya nachoh ham. Ti dan chu. New Bazar a, Andy kiti kaloipa Paite ho ahin, ama hin chi hi ei gift ahi e. Ama chunga jong avel in kipa thu kasei e. Chule music video ho jong aman na, avon hoi, amaho in von ajoh u chu o. Chu hi avon ho hi eimansah jiuvin na. Ama jong hi mipi masanga, ama chunga kipa thu kavel in kasei kit. Gift nan bol a, present nan bol chunga kipa thu sei na. Abana hi kadoh nom pen hi. Tua hi Jacob dongma nanei tah chu na. Nahoi jeh a hi namit jong tam mai thei hi ana. Dongma nanei ta mai lou le. Adongma nu hi amin ipi ham hoilai um mong mong ham in sei mong mong taro khat ve. Kei nanghon min hoi eisah vang kei vang hoi kakisah poi hivangin. Kachan chu kalung oi ana. Ajeh chu hoi kakisah poi kati na jeh chu, Pathen in ajah a da mai thei hin na. Kibukim a kapen vang hi kakipah in hijongle hoi kakisah poi kati na jeh chu. Kei sanga mel hoi le bol thei tampi um chu lam ho toh te dinga chu ima kahi poi kati na hi na. Chule, tupet in dongma kanei poi. Mihem hi na, ichan chunga lung oi le na. Hiche chu kilung lunglhaina pen hi na, kipa min. Abana hile, itia ji nei ding nati tam na, ahilou le, ji nei ding nakigot tam na, ti chu kahet nom ve. Anumei jong kimu lou lai a. Iti ji nei ding kakigot ding ham, ji nei ding kakigong nai poi. Kipa min, Minlal Haokip in na, ahin doh nom hi, Merina Haokip toh, Vadung Pama na, film natho hon a, nang nakichop lhah kigot na, nakichop lhah kigot na, ama nom lou na, aumdan chu, midang nagin mo hi dan chu na, ti chu ipi na seipeh nom. Pu Sui hinkho kabol uvin kachai nai poi kati chu hiche chu ahi e. Chipen hu a story chu na, hiti hi chu. Numeinu hin pasal khat toh eikop kei toh kingai bana, dongma chu manei jeh a chu kalunghang kapohnat val jeh a chu, chea chu, tuia chu kakichop got ama jong chu, kathi got phat ama kalungsetna chu ichan a thingam hinkho phal ngam a kalungset hi ti vetsahna hi chu tuia kichop got chu na. Chi phat a chu aman jong numeinun jong, o, kadongma pan hichan a eilungset ti ahetdoh phat a chu kisih a ngaidam ahin kithum. Sopi Minlal jong nahet ding ahitan tua answer ho chu akichen sah in. Tua keiho YouTuber group khat kanei uvin na. Kaloi ho khat Pautinlal Haokip kiti khat na. Ama jong hin, ipi jeh a album or video lampang hi na, nahung lunglut ham? Lasah bol bol jom le chun na, namin chi thotho ding ahin ati chu. Ipi jeh a na, album ahilou le video lampang hin nahung lunglut ham na? Lasah bol bol jong le chun na, namin chi ding, naphao ding, nalak ding ati chu. Athengtah a sei dinga, ken kahinkho a kachepi khat chu he u na. Sum le pai nei le gou tampi nei a lungthim kipa lou sanga, i neh kham, i nei kham, i nei a, i kipa chu kadei joh hi. Music video la kahin sah hi minthanna dinga kasah hi poi thengtah na. Keima kakipa chu, i thanopna chu ibol le kikipa chu na. Gasei dinga mi kimkhat, thinglhang lei a, aum a, aji acha toh, alungset pen toh aji, ahilou le, ajinu, ajipa toh, thinglhang lei cha ho jong le na, alungthim akipa chu adei u chu, chi sanga mi khat toh, gasei dinga, mi nomsa, mi hao khat toh, akilungset behseh pi lou toh, building sunga nomtah a nei le gou toh, achen sanga chu, hitia khu kipa jo chu, chi toh banga chu kei jong na. Minthanna dia kabol ahipoi, kalungsung eikipasah, chule leiset a chomcha ihin sung uva, sotpi jong kihing ding hipoi na, ihin sung uva chomcha ikipa u chu na, chi chu thupi kasa e ken. Kipa min tua hi Jacob, hoilai muna na um a le, ahilou le, pi nabuipi lai tah ham, ahilou le, nanu hi na, henu le hepa hi kiti le na, hoilai um hana, nangin tulai tah ipi mong mong nabuipi am, na umna mun mong mong na, phaisung hi ding hi na, lhangpi a hi na, phaisung le Lamka na, hoilai muna na um ji dan ham? Tulai hi alhangpin Lamka ka um e. Tuibong a ka um in, ka boipi chu hile, police ka kibol in na. Chibang chu ei khat theina hin police bol toh, music video lang hi ka kop ahi e tulai tah. Kipa min, keiho YouTuber group ma Creator pan question khat nan bol in na. Ama hi Sir Army, Khanggui Motor channel hi na, ama channel hi na. Aman sei a question nan bol ahile, bhai, koi khu na him, koi khu na him, chule lekha na sim nalai ham, ahilou le, natohna na nei tam na. Na o vang ngai mong mong e, ati chu na lasa ho hi angai jing tho le kilom chu. Amin chu ipi nati ta? Amin hi Ama YouTube channel ahi na. Khanggui Motor channel hi ana. Kakipah e Khanggui Motor channel neipa, kala nei ngaipi jal in he u, na chunga kakipah in, masang maban jongle nei ngaipi jing in tin kahung tauve. Chule, natohna vang kanei hih lai e. Chule khat chu ipi ta question chu. Ya, hena, natohna nei tam na. Kanei nailou. Na o vang ngai mong mong e. Kakipah e, ka o ngai nasa jeh in. Nang jong na YouTube channel hung khangtou jing hen o he u. Kipa umin abana anui a sei ahile na. Acting jong na them e na. Nungah thah jouse nang na chan dei tai ti hi la. Nungah thah jouse nang na chan dei tai. Anui a sei kit na. Pasal dingin na tahsa jong na, a fit in. Numei hon nang, na hin mitsit a tho ji, numei hon nang na, na min hin, na mitsit a tho ji em ti chu na, an doh e. Nungah gollhang chu a koi a velou um ding ham na. Mi banga kihoi jong ahipon. Hinge eidei, eilungset vang chu aum na e. Hijongle mi chu eilungset eidei e tia kimo ngaipipi thei hilou na. Ani ngah a chanchin het ngai hi in. Ka tahsa ho lhing nasa a, hitia ka la ho ngai nasa a, ka o ho ngai nasa a jin, avel in kakipah e o. Kipa umin, tuni kihoulimna na, ti kiti le na. Achailam mano ten ta hi ten na. Jui jang don thadi ten na. Nungah hi na. Itobang ho khu nadei em, ahilou le na. Hung kicheng hana chun na, nanu le napa atepi le atepu na. Hun sugan the le nang, na kingai la, na kingai la, na kilungset lai hana chu, ka lungset kichen han, kichen han pha la hiti ti na, kan thei ka thusah lou ding ahilou le, na ka tuahsah lou ding, tui ka thasah lou ding, iti, kiti ti chu na. Ahivang hung kichen ting le, nanu le napa hun sugan the le na. Ahile nanaote hon sugan the le, hin engbol le nang na, ipi na gel dem. Naji ding chun na, naji ding chun na. Nanu napa sugan thei ding, a engbol ding na ti. Chichu hichu o, ji nei kichat um tah chu. Ji nei hit le, aboina chu, iji la hita, ahivanga, kipai la kipai thei lou, nahet nam. Hijeh a chu, gollhang le nungah ho koma kasei nom chu, ji lhen hi kithep u te. Ajeh chu, ikilhen hit le, meidil a, leiset a meidil tobang hi insung keh jing. Chuchu, Johan in sei pen chu, ipi nabol dem nati chu na. Ipi jong kibol dem ham, chu sanga chu Pathen koma. Ipi nasei dem na. Ipi jong kisei dem ham, chutobang a kitu kha le chun, avangse kihitai. Kiphoh jong le la kan lou ding, kijep jong le kan lou ding, hiche sanga chu, tua hi phat kanei sunga Pathen koma, Pathen ji hoi ji pha nei pen tia kakithum ding hi jing e. Kipa umin. Tua hi, ahilou le, kum ijat nahi tam na. Iti kum a ji nei ding mong mong nadei em, ahilou le, kum 30 a ji nei ding nati em, 40 a ji nei ding nati em, na. Mihem hi, ima ji nei behseh le, ichate avei sunu min na, ti khat um min na. Hijeh chun nang iti kum mong mong a ji nei ding nati em na. Ti chun kasei, kahet nom. Tuhin 24 kahi in, keima gel dan hi 30 lah hi kagel thim e. Pa nasat nam. Kei vang chu 40 ho a ji nei nei kati chu. Chu. 30 maval na. Ahile, 35, 40 na. Ahi chu pasal hi 40 lah jong kichul ji nailou hi ana. Ahivanga ichate hung le ichate toh inunga igollhang khom ding khu nom kisa kit chu. Pathen phatsah sa ahitai. Ji hin nei a, cha hin nei a na. Hitia cha nanei teng le, restaurant lah ho na, ahilou le bar lah ho na, napui em ahilou le. Houin chi phat phat le na. Kilhon khompi ding ti ho tabang, lungthim ho tabang na. Nanei jeng abang khat chu, hitabang chu gel lou jong um in na. Ti ho chu nang ipi nagel em. Kadei e chu chu na question chu. Insung hi na. Ken kadei hi le, ichate toh, ijite toh, loi le pai vang kivop ding. Ichi jong le, chi khom ding, va le va khom ding, chapang hi, achanga va ding jong kadei lou. Houin jong kai khom ding, restaurant a jong chi ding, outing jong outdoor la ga sei ding a, Lamka a Geljang Resort ti ho na, um chu la na. Nungah gollhang toh, dongma toh ichi sanga, iji cha toh, inko toh, ichate toh ichi chu pha chu la. Kei vang kadam a hile, ji le cha nei leng, hitia chu houin jong kai khom ding, loi le pai vang kivop ding, va khom ding, kadei. Kipa min. Tua hi nang sepai lang nalunglut thou chu na. Nakivat lai tah hilou ham na. Hiche sepai ham khat hung pangdoh tai na. Lon ahin sang tai na. Chuting le chun nungah ho khat nahin dei le nangin ipi nagel dem, ahilou le na. Sepai nahung pangdoh tai, lon nanei tai na. Nahung kiletsah in ahilou le na. Ju le sa ahilou le numei lama hitobang lungthim lunggel hi nagel dem na. Ahilou le, tua hi tahsa lam lhagao lam a houin kai lam, ahilou le, thilpha lam a hinkho naman mai thei hin na. Hiche tobang hi naman pei dem, ahilou le na, nalunggel ipi hung um dem, hitobang. Sepai nahung pandoh jou va hi na, ti ho chu ipi nagel dem. Abeh beh min tua nachon tobang hin na, Pathen thu le la nakimangcha dem na, ti ho chu kahet nom. Mihem in dei chu thilpha itih chan gei, ithi chan gei a chan ding hi, chule Pathen lungdei a um ding hi kidei ahin. Gasei dinga, tu le tua vang, keiman kadei chu ahile, ikhamcha a Pathen ginga na um ding. Kathi chan gei a, kajo chan a kapan ding ahi ti chu kagel e. Khonunga mihem hin alhahsam lhinglelna akinei kha ipi ti ham vang kahepoi na. Hijongle, kalungtup chu ahile, kadei chu ahile, hitia chu Pathen ginga ikhamcha a na, iji chate toh um ding kadei. Kipa min Jacob, tuni kihoulimna jong anom in na. Nachunga kipa thu kahin seiyin. Lasah lam hen lang ahilou le nalunggel ngaito tampi tah um ding hin na. Inchen lam pan hen lang, ji hol ding chungchang hen lang ipi lam pang hijongle. Nang jong hung lolhing jong, nang channel min chu ipi ta? Jacob Haokip Official hilou ham na, channel chu na. Jacob Haokip hi chu. Jacob Haokip chu na. Na channel jong hung khangtou un tin na, nangma hung khangtou un lang, inam sung uva mi hetthei khat na, houbung sung khosung a dingin manchah thei khanglong pha na, ju hei ju pha hin kimu tan ti chu tunia kihoulimna na. Tuna hi na, Jacob na, subscriber ho, keima subscriber ho, viewers ho, ka YouTube family ho, ti tang na. Amaho hi tilkhouna ahilou le na, ipi naseipeh nom am na. Ipi ti natilkhou nom am, khangdong hinkho na, nungah gollhang hinkho man na ti ho na. Ipi a navailhah nom am, ipi natilkhou nom am? Mihem hi leiset a sotpi kihing ding jong ahipon, nikhat nile kithi ding ahin, ihin sung uva phat pha ute kati nom e, khat le khat kingailu utin, kiletsah, kihoithosah, kiboltheisah ti ho neipoute. Ajeh chu ahoipen pa jong dai thei ahin, ahoipen nu jong dai thei ahi e. Chule ithi nung teng le min lou, sum le pai ijat nanei a, ahilou le na jeep le car, na building in jeh a min nageldoh ding ahipon. Mi ipi ti nana treat ham, min ipi ti nana, mi chunga ipi ti nana chon ham tia chu min, hichepa khu min nahin geldoh jing ding ahi na, hijeh chun pha utin kingailu ute. Chule achaina dinga, neokhat kasei be thei ding ham. Kasei nom chu hile, keima YouTube channel Jacob Haokip pen khu tua pat a hoitah a kahin run ding ahitan na. La thah bol ding, sah ding jong tampi kanei in, music video jong bol ding tampi kanei in, chuho hi keima YouTube channel a kahin upload ding ahitan. A link hi he un jou teng le description a pe in lang na. Hichu ana subscribe uvin lang, ana support ute, kakipah e. He u jong hi tua sang a hung khantou a nikhat ni teng le nampi sunga dinga YouTube channel manlu tah le kineppi um tah hung hi theina dingin a video ho hi ana support utin, ana share pi utin. Eihon ibol thei pen u chu hile status a ikoi uva like, subscribe bolpi u khu ahi na. Hiti chun athah hung upload ho, tua sanga anal jo jong ahin bol ding nalai, actor actress tampi akihoupi chai ahitai. Chu chu subscribe nabol u le notification hung lut pei pei ding, chua chu nangho ave masapen a napan diu ahi. Chujeh chun he u hi ana support jing ute. Kipa umin, tuni kihoulimna chu hichan chun chai ngal u tin, tua kasei nom, achaina kasei nom pen chu le na. Jacob Haokip channel jong hin visit jiuvin lang, like, subscribe, share hin bolpi jiuvin lang. Tua pat a active tah a YouTube hi abuipi ding ahi ti chu, ama viewers ho na, ama subscriber ho, ama YouTube family ho koma temna le taona kahin nei e. Tuni achaichan in vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, nabonchauvin Pathen phattheina boh u hen lang, like, subscribe, share, bell icon, notification all a nei koipeh diuvin kahung taove. Tuni kihoulimna hichan chai tan na Jacob na, kipa ume, Pathen phattheina boh u hen na. Nangma khomin chu kadong tan na Jacob na. Keima khomin hile na, Sugnu Moltinchan na, Chandel District ngai e ti chu na. Viewers hon jong het nom mai thei, hello leng um mai thei na. Na, nang jong het nom ding jat chu kan sei e na. Jacob tuni na, nang kihoulimpi, kipana jal in na, tam hih le keiman, na chile na vale na na, na charon na ding ahilou le, na gari neo ahilou le, gari thao thum na ding in na, tam hih le na. 3000 tam hih le na, nei sanpeh o na. Kipah e. Ka kipah e o. Unpaid videographer.